БархӀолгӀа корта. ДоттагӀий. Хастам лекхачу лаьмнашна, шийлачу шаьш хьулдинчу. Хастам хуьлда турпалхошна, Дала ца бицбинчу. Аша къийса, шу тоьлур ду. Дала шуна гӀо деш ду. Шуьца ду бакъдерг, шуьца бу хастам, сийлахь маршо шуьца ю. Шевченко. Кавказ. Аьрзус, Маккхала шайн накъосташца цхьана шина шарахь герга, дийнахь-буса садаӀар хӀун ду ца хууш, къахьоьгуш кечбина гӀаттам корта а боцуш бисира. ХӀора юьртахь бара цара хаьржина тешаме тайпанийн тӀеман тхьамданаш. Кийча бара уьш муьлххачу дийнахь, муьлххачу сахьтехь шайн бӀаьхой тӀаьхьа а хӀиттина, йиллинчу меттиге дӀагулбала. Амма Ӏайшайла уллохь хиллачу гӀуллакхо доккха ков даьккхинера церан тӀеман организацина. Лецначу кунтийн 14 векална юккъехь вара гӀаттамна тӀехь куьйгалла дан деза масех стаг. Цул сов, кунта, цунна юххера масех стаг дӀаваьлча дегнаш доьхнера дуккха а нехан. ТӀехула тӀе Нохчийчу далийна керла эскарш. Нагахь оьрсийн паччахьна кхечу пачхьалкхаца кеста тӀом балахь, хоьттура шега Маккхала, хьан дийр ду гӀаттаман куьйгалла, ма доьхна гӀуллакх ду-кх хӀара даткъа. Оцу ойланашца Шайлара ара а ваьлла, басхица эгӀашка боьдучу новкъа велира Маккхал, Аьрзуй. Де стигалахь марха а йоцуш, къегина малх хьаьжна дара. Некъаш шина а агӀор кхаш тӀехь оханаш деш, охкуш, ялташ дерна кечамаш беш бохкура шелахой. Хезара ахархой гӀийла иллеш, юкъ-юкъа стерчий чехош детта маьхьарий. Берашца цхьаьна ойлане яьлча санна, гӀийла кортош а охкийна, йогӀура цаьршинна говраш. Хьалха ваьлла вогӀучу ДанчӀин кӀанта Болата цхьана минотана сацам боцуш шен дага деа-деанарг дуьйцура. Сту бийначу арабевллачу бераш хьалха схьахӀоьттира Шайлара редут. Кху арахь цӀий Ӏанийра церан накъостий. Шинне бӀаьргаш хьалха хӀуьттура оцу дийнан ирчу сурт. «Кхузахь тӀом болуш шуьш варий, Аьрзу?» — хаьттира Болат хьалха воьдучуьра вуха хьаьвзина. «Вацара, Болат. Нах ма хилла белара кхузахь», — гӀийла жоп делира Аьрзус. «Со-м вара. Суна сайн шина бӀаьрга гира и дерриге а», — дозалла дира Болата. «Соьца Соип вара. Вевзий хьуна Далхин кӀант?» «Ца вевза», — жоп делира кӀанта дуьйцург тергал а ца деш, диттам ца хетча Аьрзус. «Иза сан доттагӀа ву. Хьуна муха ца вевза иза? Тахана а ма вара иза-м тхоьгахь. Хьалхарчу дийнахь дуьйна вара тхайша наха лелочуьнга хьоьжуш. Дуккха а адам гулделлера Шела, маьӀ-маьӀнера баьхкинера уьш. Зударий а бара дуккха а. Шина дийнахь дехарш дира цара инарлега, Киши-Хьаьжа схьавоьхуш. Ткъа инарлас шина а дийнахь Ӏехийра уьш, схьалур ву бохуш. Амма эххар а элира паччахьан пурба ца хилча, шен иза вухалойла дац. Киши-Хьаьжа генна Сибрех дӀавигна, иштта сиха схьакхачалур вац аьлла. Наха дуьйцура инарла харц луьй, Киши-Хьаьжа Соьлжа-ГӀалахь набахтехь ву бохуш. И набахте хӀун ю, Маккхал?» — хаьттира цо Маккхал юххе а иккхина, цуьнан луьйтанах тасавелла. «Нах чу бухку меттиг ю-кх, Болат». «ХӀунда бухку уьш чу?» «Ӏедал новкъара дӀабаха». «Киши-Хьаьжа новкъа вара ткъа?» «Хилла-кх». «ХӀунда?» «Хаац, Болат, жима ву хьо, ас дийцича хӀинца кхетар вац». Шен хаттарна дуьхьал кхачам болуш жоп ца хезча чам байна Болат доккха са а даьккхина сецира. Амма шена гинарг дийцаза ца Ӏевелла иза юха къамеле велира. «ТӀаккха кхоалгӀачу дийнахь Киши-Хьаьжа схьа ца велча, дӀа ца бовла сацам а бина, дӀо гӀопе бахара нах. Кхечу ярташкара баьхкинарш нахе пхи-пхи, ялх-ялх дӀатарбелира. Нагахь дала дезаш меттиг хӀоттахь аьлла, наха хьалххе шайн догӀмаш цӀандира. Цхьаберш бас чохь лийчира. Ух, вай, ма шийла де дара иза. ХӀетте лийчира уьш шийлачу хи чохь. Цхьаболчаьргахь шайна кечдина марчош а дара. Дуккханийн каралаьцна ОрӀанаш а. Зуькарийца Ӏасанаш тӀе а тийжаш, кху арахула гӀопе буьйлабелира уьш. Цаьрца вара со, Соип. Моьттура хьалха санна хӀумма а ца хуьлуш тхаьш цӀа доьрзур ду. Бакъдерг аьлча, гӀопал арахьа хӀиттийна гӀашлой, дошлой эскарш, яккхий тоьпаш гича, Соип кхеравеллера. Со шек вацара. Цхьамзанаш хьалха а лаьцна салтий дуьхьал буьйлабелча, со вухаийзавора Соип. Амма суна ца лиира хӀун хилла хьажаза вухавала. Салтий герга гӀоьртича нахах цхьаммо мохь туьйхира: «Ма кхералолаш керстанех. Церан тоьпан молхах латта хилла, уьш Дала эшор бу тахана. ГӀазот дахка, кӀентий». Ткъа дошлой тарраш а даьхна, хан тӀехула го лаца богӀура. ТӀаккха юкъ-юкъа нехан маьхьарий девлира: «Я АллахӀ! Я устаз, Киши-Хьажий!» Яккхийчу тоьпаша уллорчу салтийн карахь кӀур туьйсура мелчаша. Салтий гуттар а герга гӀоьртича, шаьлтанаш а яьхна, нах царна чухьалхира. Ткъа сой, Соип юхаведира. ТӀеетта йолийра кегий яккхий тоьпаш. Адам юхадаьлча, хӀара аре юьззина Ӏохкуш декъий, чевнаш хилларш бара. Оцу дийно дегнашна йинчу чевнашна моьнаш хьовзарчу Аьрзунан, Маккхалан кийра цӀе кхерстира. Цаьршинна карлабелира Кунта-Хьаьжа лаьцна вигначу деношкахь эвтарахь хиллачу кхеташонера шайн къовсам. Кунта-Хьаьжа лаьцначу юкъах пайда а эцна, бенойн Солт-Мурд, зумсойн Залма, гехойн Вара гӀаттам дӀаболо беза бохуш оцу тӀехь сецира. Ткъа Кунта-Хьаьжин гергара векалш, молланаш, хьажой бара. Цара бохура, устаз муьлххачу а тӀамна дуьхьал ву, вайн пурба дац адамийн цӀий Ӏено. И дечул, цхьана а кхетта, Кунта-Хьаьжа вухавалар доьхуш адам инарлина тӀедаха деза. Хин болчу гӀаттаман къоначу тхьамдашна Берсина, Маккхална, Аьрзуна шера гуш дара гӀаттам кхиам чекхбериг ца хилар. Берсас бохура, кхечу пачхьалкхашца Россин тӀом ца болабелча толам баккха вайн ницкъ кхочур бац. ХӀетталц гӀаттам болор хьехо а ца оьшу. Цул сов, Маккхала бохура, Россин чоьхьара хуьлучу оьрсийн ахархойн гӀаттаме хьоьжуш боло беза тӀом. Кхаамо бохура, дехарца паччахьан Ӏедалера маршо яккхалур яц. Иштта адам гулделла де цӀий Ӏаназа доьрзур дац. Оьший ткъа цхьана Кунта-Хьаьжа дуьхьа адам хӀаллакдан? Кунта-Хьаьжа Делан лаамца лелаш стаг ву. Иза лацар Делан лаам бу. Шун гӀуллакх дуй ткъа Делан кхел йохо гӀерта? ГӀаттамехь дакъа лоцучу нехан Ӏалашо бусалба дин чӀагӀдар яц. Дала ша гӀайгӀа бийр бу шен бакъдинна. Адамаш латтий, маршо оьшу. Цундела тхуна лаац Кунта-Хьаьжин лацарх доьзна цхьа а кечам боцуш, цӀеххьана гӀаттам боло. Иза цхьана шина дийнахь хьошур бу. Эрна цӀий Ӏенар ду. Баьччаша лаьтта Сибрех бохуьйтур бу. ХӀинццалц хьегна къа дов. Цул сов, тхо цхьадерш дуьхьал ду паччахьан Ӏедале дехаре даха. Герзаций бен, дехаршца даккхалур дац вайга латта а, маршо а, бохура Маккхала. ГӀаттаман тӀеман тхьамданех Солт-Мурд, Залма, кхин масех стаг Берсиний, цуьнан бартахошний тӀетевжира. Биснарш шайна юккъехь массарна а дарвелла Вара а волуш, Къаьхьарим-Хьаьжига хьаббевллера. Оцу дийнахь боьхначу барто сту бинчу арахь цӀий Ӏанийра бехк боцчу дуккха а адаман. Цул сов, Шелахь цӀий Ӏанор дӀадаьлча, паччахьан Ӏедало дӀалийцира хин болу гӀаттаман ах куьйгалхой, цаьрца бартахь болу Ӏеламнах. Маьрша бисинчех дуккха а кхетахой, тайпанийн тӀеман тхьамданаш кхера а белла севцира. ХӀинца дерриге юхадоло дезара. Цуьнан ойла йора Маккхалий, Аьрзус хаддаза цхьаъ дуьйцучу жимачу Болатий ладоьгӀуш. Сту бийна аре а хадийна, бешачу берда тӀе хьала а девлла, эгӀашна боьдучу новкъа хьуьнах боьлча, Болат луьйчуьра сацийра Аьрзус. «ХӀан, Болат, тоьар ду ахь тхуна дийцинарг. Хьуьн чохь чӀогӀа дийца ца мега хабар ду хьайниг. Хьанна хаьа вайга ладоьгӀуш цхьаъ хилахь а? Хьоьга ладоьгӀначо цхьаммо а эр дац хьо шозза лам чохь хилла. Самон дика ца Ӏамийна хьо къеначу Залмас». Шен гӀалатан бехкала вахана Болат, эхь хетта корта а таӀийна, вист ца хуьлуш сецира. «Мичахь соцу тхо уьш?» — хаьттира Аьрзус Болате. Болат саца а сецна, охьа чу пӀелг хьажийра. «И дӀо лаьтта ши паб гой шуна? Цу кӀел шовда ду. Говраш церг хьакха бай бу цигахь. Шуна а ца гуш стаг тӀевогӀийла а дац. Шийна цигахь саца, со сиха вухавогӀу». Коьртара схьабаьккхина бӀегӀаган куй кара а лаьцна, шен херча лакха хьала а оьзна, дӀаиккхина Болат берзинчу когашца ченан кӀур гӀаттош цхьа бегӀуллачу дӀа а вахана, тӀаккха некъах дӀакъаьстинчу цхьана гӀашлойн новкъа хьуьн чохь къайлавелира. Лакха гу тӀе хьалаваьллачу цхьана зоьрталчу попа тӀе а ваьлла иза, гӀадуькъучу шалгон тӀе а хиъна, дӀатийра. Цигара цунна дикка гора ша Аьрзуй, Маккхал тӀехьажийна шовда, лаьхьа санна сетташ ломах охьабогӀу гӀашлойн некъ. Оцу новкъа схьаван везара берза, амма гуш хӀумма а дацара. Гондахьа бӀаьрг бетта кӀорда а дина Болат, шен эцчу гӀовттал чухула хечийн борчах йолу тапча схьаяьккхира. Вуьшта а цӀеначу цунна леррина бӀегӀаган куй хьаькхна, мокхазан иралла а зийна, цхьацца хӀуманна нийсалла хьежо велира иза. Амма цо сих-сиха бӀаьрг тухура гӀашлойн новкъа хьала, охьа шовдане. Дукха хан ялале гӀашлойн новкъахь гучувелира цхьа бере. Урх тесна йитина цуьнан говр меллаш йогӀура. Коьртах хьарчийначу башлакхца, кхоьллинчу вертанца цунна тӀера бере, цхьа а хӀума тергал а ца деш, кӀоргерчу ойланаш лаьцна хеталора. Болатан бӀаьрг ма-кхийтта бевзара кӀайн сетта, кӀайн когаш болу берсе расха дина. Даим гӀайгӀане, ойлане берза вовза а дацара Цуьрриг хала. Иза герга кхачавелча папах схьабаьккхина кӀожан бага а лаьцна, гӀоддаца охьа а веана, лахарчу гӀан тӀехь сецира Болат. Папа кӀелхула волчу берсин букъах цхьа хӀума кхийтира. Болат бӀаьрг негӀар тохкхийле берсин бершах кхозу верда говран го тӀе дуьйжира. Керахь къегира юьйлина ши тапча. «Эхе-хе, кхеравели хьо!» — мохь белира шен забарх там хиллачу Болата. «ХӀоппа, хӀара-м со вай!» Ша тӀехь Ӏачу ганах кхозалуш лаьтта охьаиккхира Болат. «Болат, хьий, йилбаза яӀ! Хьуьн чохь иштта забарш ян мега ткъа?» — барт бетта хӀоьттира берза. «Мила ву ца хууш ас тоьхна къиг сан чу ваийтинехь хӀун хир дара? ДанчӀий кӀант хир вацара, сан доттагӀа жима тӀемало вовр вара. Низам талхор таӀзар дан деза хьуна». Кхеравеллачу Болата шен кӀезар кӀог мӀараш хьаькхира. «Олла ма ло, ма тӀемало ву, цӀулла серех кхералуш. Мичахь бу вай хьеший?» «Шала Ӏинехь». «ДӀавало, амма таханлера гӀалат юхадалийтахь». «Ас кхин йийр яц забарш». «Дукха хан юй хьо соьга хьоьжуш Ӏа?» «ХӀан-хӀа, ах сахьт герга». Кхерам тӀехбаьллий хиъна, Болат вуха векхавелира. «Хьо паччахьан эпсар хиллехь, ледара обарг ву, ваши». Берс вела а велла кӀанте хьаьжира. «Со-м вац обарг». «Обарг вацахь, амма лечкъаш-м лела хьо. Валахьара-м цхьамма тоьхна вожор вара, я мостагӀаша дерзинчу куьйгашца дӀалоцур вара». «А и хӀун ду?» «ХӀун ду? Хьо санна лелачу стеган лергаш сема хила деза, лаьттахула зингат доьдуш хезаш. Мел юкъачуй хьуьнах чекх са а гуш, бӀаьрг сирла хила беза. Йовза еза акхарой, олхазарийн амалш, ларш. Ткъа хьан тидам ца хилар со волчу гонах тийна хиларна. СхьадогӀу олхазар согой, охьахууш ца хууш додий дӀадоьдура. Ас тамаш ца бо хьуна уьш ца гарх. Хьо вертан юккъе а ваьлла, коьртах башлакх хьарчийна, наб еш ма вогӀурий? Топ кхозу вертан чухула юьхьар ерзийна кочахь. Хьо иза схьаяьккхина валале дара хьуна цӀекӀай доьлхур. Топ, юьхьиг хьалха а ерзийна, кера а лаьцна, я шена хьалха пурхашха охьа а йиллина хила еза. Лергаш, бӀаьргаш марий баьстина хила беза, мел шийла елахь. Хьо кхузахь сацал, новкъахь адамаш дуйла хьажа со. Ведда бахана новкъа а иккхина, хьалха охьа бӀаьрг тоьхна, берс тӀевоьхуш куьг ластийра цо. Со-м цхьанхьа со тергал веш хьо вуйла хууш, паргӀат вогӀурий, Болат? Амма ахь дийцина сан гӀалаташ нийса ду. Хьан Ӏамийна хьо иштта? — хаьттира берс шаьш эгӀашна боьду некъ хадийна, дехьа ваьлча. Зума со, заламс, — дозалле жоп делира Болат. Стохка аьхка дӀадаханчу Ӏай органца хьал лаьмнашкахь ши бутт баьккхина ас. Цхьа бӀе герга вара тхо цу Ӏамош. Аьхка-м хаза дара цигахь. Юкъа сийна хьаннаш, шовданаш, олхазарш, акхарой. Долчул хаза дара орга, чехка буьрса. Уггар хи чехка долчухула неканца говрашкахь дехьадовла Ӏамийра тхо. Некам сиха Ӏемира суна, амма бедарш, герз коьрта тӀехь, уьш ца дашош хих вийла хала дара. Тоьпан, тапчин лергара молха тӀунделлачунна хӀума тухура заламс. Дечигаш вовшах а туьйсуш, бурам да, цуьнца хи тӀехула лела а Ӏамийра. Долчул самукъане дара акхарой дойуш, церан цӀокарчех катташ дара. Уьш стенна оьшура шуна? Стенна оьшура? Дусий уьш пхи-ялх вовшах а доьхкий, органах довлура тхо-м цара тӀехь. ГӀуллакх дӀадаьлча чуьра мох дӀа а хоьций, таьллаш чу дохкура. Бурман дечигаш хедош, уьш вовшах туьйсуш, уьш лелочул атта самукъане дара иза. БӀаьста-м яа хӀума а карайора, миччахьа охьавижа а магара, амма Ӏай хала дара. Тхаьш даа, я говраш дала рицкъ доцуш дигира тхо. Лаьмнашкахь каро дезара тхуна дерриге а. Юьхьанца Ӏаламат хала дара. Шийло, мацалла, лай саьнгарш, шан тархаш. Цхьа жима ког шершина галваьлча, къакъараш аьлла бухарчу дуьнене гӀур вара хьо. Амма тӀаьхь-тӀаьхьа атта хилира. Лай кӀел говрашна яо буц карайора, толлуш тхаьш напхийна таро ялора. Оҳ, хӀай, ма сатийсара оха сискале. Амма сатоха дезара. ТӀамехь иштта меттигаш дуккха а нисло боху. Хало-м дера лайра оха. Делахь тхо цхьа а дохко ца ваьлла цигахь Ӏай, аьхкий цхьацца бутт баккхарх. Нохчийн божабераш физически кхиорах лаьцна оьрсийн эпсарша дуьйцуш дуккха а хезнера Берсина. ТӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа цхьана шина шарахь тесна йитина и шатайпа школаш дӀадаханчу шарахь дуьйна юха болх бан йолаеллера. Ламанца йолчу ярташкара 10 шарера 16 шаре кхаччалц долу бераш рогӀехь аьхка а, Ӏай а цхьацца баттана лаьмнашка дуьгуш, тӀеман гӀуллакхана Ӏамор тайпанийн тӀеман тхьамданаш тӀедиллинера хин болчу гӀаттаман куьйгалхоша. Церан болх муха дӀабоьду хьожуш цкъа Берс ша хиллера ломахь. Цо самукъа долуш ладоьгӀура Болат дуьйцучуьнга. «Кхин хӀун Ӏемина хьуна?» «Охь, дуккха а! Талла, нийса топ тоха, туршалтанца, говраца хьуьнарш гайта, кӀоргачу лай тӀехула чу ца воьдуш лела, бердий, тӀулган, шан, тархаший, дитташий тӀевийла. Хьо Ӏамийний иштта?» — хаьттира Болата цӀеххьана. «ХӀан-хӀа, Болат», — гӀайгӀане жоп делира берс. «Со кхечу кепара Ӏамийнера тӀамна». «ХӀай-хӀай, хьан леларехь хиира суна хьуна хӀума ца хаийла». «Амма мел дика хир дара хаьий хьуна, Болат, шу массо а ас дешначу школашкахь Ӏемина хилча». «Стенна оьшу и? Ас-м доьшур дацара цигахь со вийчий а». «ХӀунда?» «ХӀунда? Цигахь мел дешнарг мунепикъ хуьлий вон цӀа, тӀаккха керстанийн лай хуьлий, вайнах байа а хӀутту». Берс доккха са даьккхира. «Вай дерриг а дешна, кхетам болуш далахьара, хир бацара хӀара тӀемаш. Массарех эпсарш хила аьлларх даций, дешар-м кхин тайпа а дай». Амма Болатана хаза а ца хезара берс дуьйцург. «Аьрзос цхьа а ца дешна, ткъа муьлххачу инарлел майра, хьекъале ву ша, вуй, ваши?» «Майра, хьекъале ву, амма цуьнгахь Ӏилма дац». «Ма дийцалахь, — куьг ластийра Болата. — Дера ву Аьрзо майра тӀемало. Дадас цуьнан хьуьнарш дуьйцу суна. Аьрзос а Ӏамийна суна дуккха а хӀумаш. Суна тахана хӀара тапча а елла цо». Хечийн борчах схьа а яьккхина, берсе тапча кховдийра Болата. Цунна томан схьаэцна леррина хьажа а хьаьжна, юхаерзийра цо иза. «Дика герз ду хӀара-м, лело къонах велахь». «Маккхал вац гӀо тӀемало, амма герзал дика мотт лебо цо». «Маккхал мала ма ву, Болат. Хьуьжарехь 15 шарахь дешна цо. Цуьнан коьртехь санна кӀорга Ӏилма долуш мала вац Нохчийчохь». Болат цецваьлла берсега хьаьжира. «Суна моьттира иза жима молла, молле эхиг ю. Вай, иштта делахь цуьнан коьрта диллина туркойн пес, тӀеюьйхина оба, карлаьцна суьлхьанаш хила ца дезара? Молла Идиг, молла Махьмуд, Муьстапа-Къеда паччахьна дукха веза. Маккхал хӀунда вац уьш санна?» Хеттарш Ӏенадора Болата. «Ахь буьйцучу молланаша паччахьна гӀо до. Цара гӀо дира кху Ӏайсту бийначу арахь нах бойуш. Уьш, уьш саннарш вайн халкъана ямартхой бу. Ткъа маккхал санна майра, хьекъале, халкъана дуьхьа бала кийча молланаш дукха бац Нохчийчохь. Керста, бусулба ца къестош дика адамаш дерриш а дукха деза маккхална. Цул сов, оьшучу меттехь оцу шен маттал дика герз леладо хьуна цо, Болат». «ХӀетте Аьрзо тоьла массарел а. Хьол тоьлий иза, ваши?» «Тоьла дера-кх», — вела а велла тӀетайра берс. «Аьрзо шен 15 шо кхаьччахьана дуьйна тӀеман цӀергахь кхиъна, ткъа со доьшуш лелла». ХӀаъ, Аьрзо дуккха а тоьра сол. Цуьнан хьекъалний, майраллиний тӀеоьшург тӀеман Ӏилма дара. ТӀаккха хир вара цунах кхоччуш инарла. Ойла йора берс. Шена хетачун берс тӀетайча там хилча, Болат хеча хьала а оьзна, коьртара бӀегӀаган куй раз боккхуш агӀор теттира. И шиъ шовдане кхача дукха юкъ ца йиснера. Болатана лаьара берсица ша цхьа а виссинчуьра дерриге хетта, дийца. Иза цӀа веача, церан чохь данчӀа я хьеший боцуш меттиг ца хуьлура цкъа а. Болатана кхин нислур бацара иштта аьтто. «Паччахьо хьуна ши ордал елла бохург бакъ дуй, ваши?» «ХӀаъ». «ХӀун динчун?» «Генан махкахь цхьа къам дара вайнах санна цхьана паччахьо хьийзош. И къам гӀаьттинера шен маршо яккха. Церан паччахьо ша эша воьлча, оьрсийн паччахье гӀо дийхира. Оьрсийн паччахьо шен эскарш дахийтира цига орцах. Оцу эскарца а вара со. Цигахь хьуьнар а даьлла еллера-кх». «Шелахь суна гинчу эпсарша шайн ордалш некъа тӀе а ухкий лелайо. Ахь хьайнаш хӀунда ца лелайо?» «Уьш йоцуш ю хӀинца, Болат». «Яйина ахь? Я дӀаяьхна хьоьгара?» КӀант дуьйцучо цхьа хан карлаяьккхина гӀайгӀане хилча, берс корта хьовзийра. «Ас мичка чу кхийсина уьш?» — Болатан дог дуьйхира. «Вон кхийсина, ваши. ДӀа а яхкина цӀахь йитинехь?» «Сан цӀа да дац, Болат». «Хьайна оццул сов евлла хилча, суна лур яра-кх». «Суна хаа цара хӀетахь хьо дуьненахь вуйла. Вайшинна оьшуш хӀумаш яцара уьш, Болат. Адамийн цӀий Ӏенорна елла ордалш вайшинна некъа тӀехь товр яц». «Иза а дукха бакъ», — элира Болат, воккхачо санна, тӀаккха жимма ойла а еш хьийна хаьттира: «Берса, дуккха дуй хӀара дуьне?» «Дера ду, Болат». «Адамаш вай санна хало хьоьгуш дуй массанхьа?» «Массанхьа цхьаъ ду, Болат. Ницкъ болчо гӀорасизниг ву, тоьлларг веха, эшнарг ле. Амма кхечу махкашкара адамаш кхетам болуш говза а ду. Царна хаьа шаьш лело дезарг. Вай дайша а ца дешна Ӏилма, шу дац доьшуш, Цо галдоккху дерриге а. Вайн дуьххьара дӀа майра латий бен, мостагӀашца къовса кхин некъ ца хаьа. Цундела вай бӀаьрзе хӀаллакьхуьлу, Ӏехо атта ду. Болата ойла йира. Цунна хаа лаьара, и школа бухург хӀун ю, хьуьжаре хӀун ю-м хаьара цунна. Уьш-м Шелахь яра, амма хеттарш дан хан яцара. И шиъ тӀекхачаре хьоьжуш шовдан уллохь хӀоьттина лаьттара аьрзу, маккхал. ДоттагӀаш вовшийн доггах маракъевлира. Доцца хьал-дай хаьттина, лекхачу попа кӀел сийначу бай тӀе охьа а хевшина, гӀуллакхах къамел долийра цара. «ТӀаккха, кӀентий, хӀун ду Нохч-махкахь?» — хаьттира дерриге сиха хаа самукъадаьллачу Берзас, маккхал реза воцчу корта ластийра. «Диканиг кӀезиг ду, Берз. Шелахь йинчу хьовр-зовро тӀекӀел тоьхна дерриге а. Билтой тхьамдана Шахьболат, Умалхьат, Зандакъой Нуркиший, БӀагӀоло шина дага бахана. Вай барта юкъара дӀабовла а лаац, вукху агӀор Ӏедална цӀогнаш а лесто. Шахьболат, Суьдан къано Самби вовшийн гергара ву. Гезлой Хасу стохка дуьйна Ӏедалца къайлаха юкъаметтигаш йолуш вуй-те моьтту тхуна. Бакъду, вай гӀуллакхах лаьцна Ӏедале хӀумма а ца олу цо. Шахьболатций, Самбиций йолчу гамонна лела. Доцца аьлча, царах тешам бац. МӀамехьочо шен гендар гой, ткъа Ойший Чомакха шен гӀордалой буйна боьхкина». Малхо йохйинера кӀеда буц. Коьрта кӀел куьйгаш дохкуш, ша волччу аркъал а тевжина, дитти бахьаш тӀехула дӀа стигала хьежа хӀоьттира Берз. Хьуьнна тӀехула хьийзара талла арадаьлла Ӏаьржа куьйра. КӀез-кӀезиг лахлуш охьа а деана, цӀеххьана юьхьархьаьдда иза диттан чуккъехь къайла а даьлла, дукха хан ялале мӀаранашна юккъевлина ижо а эцна реха дӀадахара. «Со цкъа а ца тешара царах», — элира цо паргӀат. «Шайн цӀоканаш кӀелхьаръяхаран дуьхьа ненан марчо а духкур дара цара. Царах къаьсташ вац Шахьболат. Цуьнан бага а хьаьжна ву Нуркиша. Молла бӀагӀалонан оьрсийн бӀаьрг бан ца безий хаьа суна. Амма шен дашо сом кховдийча, Ӏедална вохкавала кийча ву. Ас даим олуш ма ду, вай берриг бохамаш оцу цхьацца болчу тешах нахера схьабуьйлу. Делахьа ма ца воьлху-кх со, царах цхьаберш дӀадаханчу Ӏай летта Сибрех бахийтарх». «Берриг бац уьш хьуна ма-моьтту ямарта», — дуьхьало йира Аьрзус. «Халкъ вовшах тоха, цунах цхьа буй бина, иза къийсамех хьалха дига ницкъ цаьргахь бен бац тахана». «Галваьлла хьо, Аьрзу. Цара болх Далла тӀе а биллина, гӀазоте кхайкхамаш бар, кхин-кхин дац ткъа вай халкъ дакъаздаьккхинарг. Халкъан кхоллам динан кара а белла Ӏийча, цунах хӀун хир ду? Я хилларг ца го хьуна? Дуьненахь хуьлуш дерг хӀун ду ма ца хаьа царна. Дерриге церан хьекъал, кхетам ламазций, доӀанашций бу-кх. Юха а гӀазоте я Ӏедалан муьтӀахь хиларе кхойкхур ду-кх цара. Шаьш йовхехь, буьзна хилчхьана адамашкара бала царна бен ма бац. ШарӀан Ӏедал дин дайшка а делла, тӀеман гӀуллакхаш ваьшкахь дуьтур ду вай», — шайниг дуьйцура Аьрзус. «ШарӀан гӀоьнций бен халкъ низаме далур дац. ТӀе вай дӀатоьттур бац кхечу динехь болу нах. Маршонехьа къийса луург, иза муьлххачу къомах, динехь велахь, вешан байракх кӀел хӀоттуьйтур ву». Берз велавелира. «Аьрзу, хьан молланашший, хьаьжошший дийр ду иза. Хьуна дика ца бевза уьш. Цаьрга ладоьгӀча, халкъана ма моьтту шен бохамашна, шегарчу Ӏазапна бехке керстанаш бу». «Бакъ дац и, Берз. Халкъ дацара ткъа паччахьан эскарера уьду салтий тӀеоьцурш? Вайца цхьаьна могӀара а хӀиттина, летарш, лийраш керста салтий бацара ткъа? Муха летара, турпал? Вайца гуний бен буха а бевлла, цигахь тӀаьххьарчу стагана тӀехӀотталц леташ турпал ийгира. ТӀаьхь-тӀаьхьа карзах вуьйлура Аьрзу. Вай яккхий тоьпаш кхийса, кхечу говзалшна Ӏамийра цара. И дерриг дицделла хьуна? Хилийтахьа ахь ма-бохху, кӀадвелла велавелира Берз. Коьртехь хьекъал, Ӏилма долуш халкъо лоруш майра молланаш беза вай гӀуллакхана. Уьш мичахь карор бара те? Аьрзу вуьйхира. Ойла йича хуур ду-кх, элира цо. Иштта цӀеххьана жоп дала хала ду, Ӏедало кхерийна уьш. ХӀай-хӀай, ас дуккха а ойла йина оцу тӀехь, эрна, Ӏелам нах дуккха а бу, амма къонахой кӀезиг бу царна юкъахь. Маса молла везар ву вайна? Лаххара а бархӀ, хӀора вилайете цхьацца. Хьо шайх кхайкхийча хӀун дара те? Вела а велла, маккхалан чуьйже буй Ӏоьттира Берз. Суна и дагадеана-м дуккха хан еца, тӀетайра Аьрзу. Делахьа ма дика хир дара иза. Цхьаъ мукъане вешан халкъаниг хила ца мега? Йитал забарш, куьг ластийра маккхал. Забар яц оха йийриг, корта ластийра Берз. Нагахь цхьа эвлаяъ ца хилча, вай гӀуллакх галдолуш делахь, хьо хила луур ду тхуна. Макка-Хьаьжа цӀа а гӀой, Цигара цхьа баьццара оба, иттех долу чалба йохьуш цӀа волахь, некъахь туркойн пес эца. Кийча шех хир ву-кх хьо. Некъан ахча а вайгахь долуш ду, хьо реза вуй, Аьрзу? Со ай, нагахь вай ахча ца тоахь, сайн цӀахь йолу цхьа шарбал йоьхкина вахийта реза ву. Вела шу шиъ, дика ойла йича воьлхур вара. Вай халкъан дакъазална аьттал вешан эвлаяъ а ца хилла вай. Мансур, Бийболат дӀаваьлчхьана кор да боцуш дисна. Арахьара стаг, иза къу велахь а, сагӀа доьхург велахь а, гевалле лелаво. Муьлш бу вай вешан имамаш бинарш? Арахьара нах. Мел адам хӀаллакьхилла уьш бахьанехь? ХӀунда боху уьш лакха? Вешан Ӏовдал. Лакхара дин дай хьахабелча даим карзахволура Маккхал. Амма иза тахана санна оьгӀазе цӀа а ца гинера Аьрзунна. «Кхин ду цхьаъ, Маккхал», — элира леррина ладоьгӀучу берс. «Маршонехьа къийсамехь дин, къаьмнаш, тайпанаш къесто ешац. Маршонан гӀуллакхана тешаме верг вай ву, дуьхьал верг мостагӀа. Мичча къомах динехь велахь а. Ас дуьйцу ца хезна хьуна венгрехь маршонехьа гӀаьттинчу халкъаца массо а къомах нах бара. Церан гӀаттам хьаша баьхкинчу шайчарна дуьхьал леташ. Коьртаниг стеган дог-ойла, адамалла, оьздангалла, къонахалла ю». Ахь дуьйцург ша ду, берс. Вай ца къестийна къаьмнаш, дин, шен махкара эккхийна гӀаддайна веанарг вешан ваша а вина тӀелаьцна. Оьрсий, гуьржий, хӀирий, гӀебартой, чергазой, кхин дуккха а. Ас буьйцурш кхин бу. Я шен, я вай халкъан бала а боцуш, шайн аьттонна Ӏовдал нах лоьхуш вай махка богӀурш. Вай вешан стаг ца везий хууш, кхуза схьа а богӀий, вайна коча ховш уьш. Ткъа вай вешанаш лерац, дуьйцура Маккхал кхидӀа а. Вешанаш хӀаллак муха бийр бара те бохуш лела. И хуучу арахьчара цуьнах пайда оьцу. Жа санна шайна луъ-луъучу агӀор дӀасахьийсадо. Къуръан тӀера цхьа-ши аят дагахь деша хууш хилчхьана, арахьара стаг гиволу. Кара а оьций, куьйгаш тӀехь лелаво. Даош, малош тӀедугӀуш кхобу. Вешан Мансурах хӀун дира вай? Уьш массо а бехвар нийса дац, Доткъий. Оцу тӀебаьхкинчарна юкъахь ма бара майра, хьуьнре, оьзда къонахой. Халкъ дезаш, даггара цуьнан маршонехьа, бусалба динехьа къуьйсуш леттарш, белларш бу. Ишттанарш кӀезиг бара царалахь, элира Маккхал. Вай вешанарш дуккха а хир бара вайна хилийта хиънехь, хилларш ларбинехь, вайна ца хаьа вовшийн лера, вовшийн сий дан. Вовшаш юкъера хьаьгӀнаш, гамонаш ю вайх адамаш хила ца дуьтурш. Халкъан барт балхьара, я барт бан къонахой балхьара, хӀара Ӏедал тӀера дӀа а кхоьссина, я цуьнца машар хила гӀуллакх тоххара цхьа агӀо яьккхина хир яра. ХӀинца иза я важа а дац. Ӏо воцу бажа санна даьржина лела. ХӀун дийр дара ткъа? ХӀокху масех бӀешарахь иштта Ӏамийна-кх вай. Даим дӀа тӀемаш, хийрачийн олаллин дуьхьал къийсам. Шаьш бӀаьрзечу хӀораммо кӀелхьарвала некъ лоьхура. Боьхий, цӀений ца къестош. Иштта-м дара иза, Маккхал, элира берс. Вай ваьшна юкъарчу хьаьгӀнаша, девнаша новкъарло йо вайн оьрсашца машар бан, паччахьан Ӏедална кӀелхьардовла. И имамаш кхечу къаьмнашлахь хӀунда бац? Масала, ХӀирийчохь, ГӀебартахь, Чергазехь. Бахьана стенах долу? Кхетамах. Хьекъале стаг ша саннарг Ӏехо ца гӀоьрту. ГӀуллакх хир доцийла хаьа. Шел Ӏовдалниг лоху цо. Ас цӀераш яьхначу мехкашкахь Нохчийчохь санна бодане къаьмнаш ма дац. Къуьно къола серлонгахь ца до. Къуьнан бода барт боцу меттиг еза. И ший Нохчийчохь долуш ду. Цундела нах Ӏехо луург кхуза вогӀу. Вайна юкъа питанаш а туьйсуш, вай Ӏехош тӀум санна даа. Гена доццуш хьуьн чохь диг детта волийра. Дукха хан ялале кхагаран, кӀуьран хьожа еара цигара схьа. Хьун хьокхуш, ягош, ирзош дохуш бара нах. «Да висарг дуьненан Ӏилма хууш нах белара вай», — элира Маккхал сатийсаме. «ХӀун Ӏамадо хьужаршкахь? Къуръанаш, жайнаш, кхолламна сатохар, собар хилар, оццунна-м реза ду вай Дала мукъалахь. Дала лардойла вай шех, динах ца тешарх. Амма вайн дуьненан Ӏилма ма оьшу. Цуьнца ду вай халкъана хиндерг. Амма вай нахана и хаац. ХӀоранна ша эла хета, тӀелхиг ваьлла, къел къикъ ваьлла велахь а». Берс охьахиира. Лаьмнашкахь вехаш хилла боху дика къонаха, хьекъале ву бохуш, генна махкал арахьа цӀе яхана цхьа стаг. Иза лоьрура сирбевллачу къенчара. Цунах дагабийла богӀура ХӀирийчуьра, ГӀебартара, Чергазойн махкара. Иза вуьйцу хезна ган веана гена махкара цхьа эла, цуьнан куьце, ницкъе, хьоле, бахаме хьажа. Веана кхаьчча иза воккхачу стагана юьрта. ДӀаса бӀаьрг а тоьхна, цхьаьна хьагуш гӀалам хьовха, хӀара ду аьлла цӀа ца гина. Хаьттина Эло, хӀокху эвлара мукъане вуй и цӀерна цӀе яххана хьенех. Цунна цхьа лаппагӀа гайтина, кхечарех къастам боцуш. ХӀара кӀетӀа сецча, тӀевеана дуккха а дукха безамехь воккха стаг, куьце виъ кӀант. Эца ма-веззара тӀеэцна хьаша. ХӀусам чу воцчу кхин цецваьлла иза. Го баьккхина къел. Хьаша кхача биъна ваьлча, гӀуллакх хаьттина хӀусамдас. Делахь, воккха стаг, Нохчийчохь вехаш цхьа хьекъале, оьзда къонах ву бохуш хезнера суна, гена тхайн махкахь, долийна Эло. Иза га, цуьнан хабаре ладогӀа, цуьнан бахаме, хьоле хьажа араваьлла со, хӀоьтт-хӀоьттуш, хӀокху юьрта, хӀокху хӀусаме кхечи. Ас лоьху стаг наха хьо ву боху. Къечу стагана хала ду къонах хила. Махкахь, махкал арахьа вевзаш стаг муха хилла хьох? Воккхачу стага жоп делла: Суна, сан хӀусамнанна вовшийн дезара. Оха шимма вовшийн сий дора. Иза гучу тхан бераша лелийра со. Доьзало сий деш, лоьраш гича, лулахоша лелийра. Лулахошна со стаг хетча, юьртана хийтира. Юьрто сий деш гича, махко сий дира сан. Махкахь яхана цӀе гена махкашка кхечира. Нахана со ву моьтту стаг сох винарг уггар хьалха сан хӀусамнана, тӀаккха доьзал бу, хьаша. И хабар дийцина, цунах жамӀ ца деш, юха дӀатевжира берс. Иштта ду гӀуллакхаш, кӀентий. Вай хьалха ма-аллара, стеган сий шегара, шен доьзалера долало. Уггар хьалха ваьш лер ца хаьа вайна. Эрна ца аьлла Шемала нохчий: шен диканиг лакхавоккхуш гу бац, вониг чутосуш ор дац. БӀаьрзе ду вай халкъ. ХӀетте а, берс, луларчу халкъашца а дуьсташ, дукхе дукха маьрша даьхна вай халкъ. Гехь эли боцуш, ворхӀе дайшкахь дуьйна дуьненан цхьа а паччахьна хьалха корта а ца таӀийна. ХӀинца а таӀо ойла а яц. Оццул декъаза даккхий ма дийцал аша вай гӀуллакхаш. Ма бӀаьрзе стаг ву хьо, Аьрзо, мохь белира Маккхал. Вай халкъана ма бара шен хьолахой. Царал сов тӀебаьхкина эли, неӀ хьеллалц вай халкъ дацош. Бакъду, кхечу къаьмнашкахь санна, хьолахой долахь дацара вай адамаш. Цхьаннех бозуш боцуш маьрша баьхна вай дай. ХӀора стага ша лардора шен сий, маршо, цунна гӀаролехь лаьттара вай Ӏадаташ. Амма пайда барий ткъа оцу маршонан, дерриге халкъ къе, бодане хилча? Бакъду, луларчу къаьмнийн эли къиза бу. Цара шайн халкъаш сийсаздо, Ӏазапехь дахкадо. Амма оцу элаша дуьхьало ца еш, шайн лаамехь оьрсийн паччахьехьа а бевлла. Цул хьийзош а ца еш, нийса алахь, ахчанах, чинех шайн чоконашций бохкабелира, шайн халкъаш доьхкира. Иза-м хууш дерг деца, муха делахь а оцу оьрсийн паччахьехьа а бевлла, шайн къаьмнаш оцу бехачу тӀамах, эрна хӀаллакьхиларх кӀелхьардехира цара. ХӀинца церан Ӏелам нах бу, бусулба, оьрсийн дешар а дешна. И халкъаш вайл токхе деха. Вайл дика-м ца бехара уьш, машаре, синтеме а беха. Хьалха шайн эли бара церан яӀни тӀехь, цо шен дукъ доьллина церан коча. Вай халкъан бехк бац иза къе, бодане хилар, элира берс ойлане. Иза бехке дац масийтта шарахь оьрсашца хиллачу тӀамна. Маршо езар, шена ма-хуъу, шен ницкъ ма-кхоччу иза ларъян гӀертар, и бехк бу вай халкъан. Иза даима машаре хилла вай лулахошца, боккха лерам бара массо а халкъе. Берриг а бохамашна бехке хӀара неӀалт хилла паччахьан Ӏедал ду. Амма хилларш, лелларш ца темаш, мостагӀаллаш дицдийр ду вай. ХӀинца вешан берриге ницкъ хьалха оьрсашний, вайний юкъахь хилла тешам, ларам юха меттахӀотторна тӀехьажо беза. Тамаш бу, берс, ахь Кунта-Хьаьжица тоба ца динехь, хьан ойла паччахьан Ӏедалехьа дӀа ца хьаьвзинехь. ХӀан-хӀа, оьрсашца машар бар, гергарло чӀагӀдар данне а дац маршонехьа къийсам сацабе бохург. Оьрсийн халкъ дац аттачу тӀамна, маршо езар, шена ма-хуъу, шен ницкъ ма-кхоччу иза хила деза вай. И ду со ала гӀертарг. Хан дӀайоьдура. Папан дахделлачу ӀиндагӀе хьаьжча, доттагӀий сихбира берс. ГӀуллакхах дийций вай, элира цо. ХӀетахь дина дан юкъабала бен боху-кх ахь, Аьрзо. Оцу цхьаболчара шайн тешамах-м дера даьхна вай, амма кхин ницкъ ца хаьа-кх суна адам вовшах тоха. Вай Делах тешаш нах ду, Дала мукъалахь. ХӀетахь юха а гӀазотан байракх айа боху аша, Ӏоттарйира берс. И динчу Шемалах хилларг я цунах тешначу вайх хилларг дицделла хьуна? Кхиамаш боцуш вацара иза, цуьнан Ӏедалан къизалло галдаьккхира дерриг. Цхьа къизалла хилла ца Ӏа бехке, реза ца хилира Маккхал. Коьрта бахьана кхечахьа ду. Цо, цуьнан дин дайша кхайкхийна гӀазот. Цара и хьехамаш ца бинехь, гуьржий, хӀирий, хӀокху агӀорхьа оьрсий хир бара вайца, амма оцу гӀазото цхьалха дитира-кх. Цкъа берриг дин дай цхьаьнакхеттачохь ас элира, шун хьехамаш дакъаза даьккхина халкъ, керстанашца машар хила, барт хила ца туьту аша. ХӀетахь мунепикъ болу аьлла цӀе тиллира суна. ДӀадовлийша Делан дуьхьа, оьгӀазвахара Аьрзо. Ас-м ца кхойкху шу гӀазоте. Вай гӀуллакхна молланаш оьшу, халкъан маршонан дуьхьа бала реза а болуш. Мичахь бу иштанаш, айхьа карабе? Ва аса мичара карабо, Маккхале лахийта, цунна дика бойзу уьш. Делахь, Маккхал, хьан накъосте лахар хьуна тӀехь дуьсу. Тахана-м хьо цхьаъ ву вайца, кхин бархӀ хьуна мичахь карор ву цхьа Дела воцчунна хаац. Арен тӀерачу, ярчкарчу дин дайх дог делла. Уьш дукхахберш кхерабелла. Шелахь цӀий Ӏенош шена гӀо динчарна чинаш, совгӀаташ а делла Ӏедало. Ӏедало шайн гӀуллакхех бохийначех ма теша. Уьш шаьш лелийначун дохко а бевлла, хӀинцале инарла Тумановна суждане оьхуш бу. Дехьо ежа говраш ларъеш лаьтта болат тӀекхайкхира Берс. Данча хӀума ала-м ца аьлла соь? ХӀан-хӀа, корта ластийра кӀанта. ХӀетта чехка цӀа гӀо, са довш лаьтта. Баккхийчаьрца жима Ӏа лаьа кӀант дегаза цӀехьа волавелира. Ахь хьахийнарш хӀун совгӀаташ дара, Берс? Къамел тӀе вухавирзира Маккхал. Доцца аьлча, тешам бац арен тӀерачу яртех. Совдегарш, эпсарш кхуьуш бу цигахь ницча санна. ТӀе керла йохку станицаш, гӀепаш морзахо санна юккъевлина ярташ. Ерриг вай дагайовхо нохчийн махкана, чӀебарлана тӀаьхьа юьсу. Тешамза бевллачу нахана хӀун дан деза вай? Цаьрца йолу ерриг зӀенаш юххехула дӀахьеде, амма цхьа а чо вай гӀуллакхна ямартло яхь, уьш коьртех бевр буйла хаийта. Церан метта муьлш хӀиттор бу те? Хаац, ойлане вистхилира Аьрзо. Ши-кхо де даьлча Солта-Мурд волчу гӀур ву тхойша. Цунах дага а девлла цхьа некъ лохур бу-кх. Шайна хуура шуна дан дезарг. ГӀаттаман тхьабанаш лахар даима санна, хьуна тӀехь дуьсу, Аьрзо. ХӀинца, Берс, ахь дийцахьа хьайн керланаш. ДоттагӀийн цхьаьнакхетаран коьрта бахьанаш дийца деза хан тӀекхечира. Сан хабарш хӀумма вай даккхийдеш дац, кӀентий. Вай махка тӀе керла станицаш, тӀеман чӀагӀонаш ехка ойла хилла Ӏедална. Цецваьлла Аьрзо бага гӀаьттинчохь висира. Ахь хӀун элира? Аьххьара вистхилира иза. Ӏаьржачу ломан гӀачалгӀа дукъа когашца йолу ярташ, Соьлжан аьрру агӀо тӀе ГӀебарта кхалхийна, Буритар охьа Хаси-Юрт кхаччалц станици керла могӀа бан сацам хилла. Маккхал сиха кхийтира оцу планан Ӏалашонах. Юха цкъа Нохчийчоь тукарца яра долу-кх. Оцу гӀуллакх тӀехь зеделларг ду Ӏедалан. Мацах цкъа Соьлжа тӀехула иштта цхьа могӀа станицаш ехкина, вай вежарий гӀалгӀай вайх дӀакъастийра. Юккъе зайла доьхна. ДӀабаханчу боккхачу тӀамехь я вайца цхьаьнакхета, я вайна гӀодабайла ца хилира церан. Кхузахь керла хӀума а дац. Даимлера политика. ТӀекхеттарг хӀинца Нохчийчоь массех декъе екъар ду-кх. Нагахь вай екъийтахь, сацам болуш мохь белира Аьрзо. ХӀинца ламан Нохчийчоь аренах къасто гӀерта, дуьйцура Берс. Органций, хулхулоций хьала йолу шира чӀагӀонаш тоеш, керланаш йогӀу ойла ю. ТӀаккха Нохчийчоь кхаа декъе екъало, Дагестанах хета. Цуьнан тӀаьхье бӀаьрзечунна гур ю. И сацам маца хилла? хаьттира Маккхала. ДӀаяханчу аьхка, Лорис-Маликов план ю иштта, амма паччахьан вашас хӀинца а иза чӀагӀ ца йина бохуш хаамаш бу. Цхьана ханна къамел сецира церан. Аьрзо, Берса дӀатевжира. Ткъа Маккхал синтемаза волавелира. Кхааннах цхьа Берса вара сапаргӀат. Накъостех дага ца ваьллехь, цо сацам тӀеэцнера хьалххе. Цундела доттагӀашка ойла йойтуш Ӏара иза. Малх чубуза регӀа лахбелча, ломара цӀа эхтуьйлира адам. Уьш церчийн ворданашкахь гехь дечиг дохьуш богӀура. Берсина хаьара и дечиг цара шайн цӀерачу кхачарахь даго ца дохьуьйла. Цхьаболчара ма-боьлхура редуте хьур ду дохка. Ворданаш йолчара кхана-лам Соьлжа-ГӀала. Иштта дечиг тухуш яьккхинчу кӀеззигчу шайкайнах шайн доьзалш тӀеюху цхьацца тӀелхаг, туьха мехкан тӀаьтта оьцура цара. ДӀасакъаста деза хан тӀекхечира. «МаьӀӀаргонна вицлура-кх со», — элира Берс охьа а хууш. «Польшахь долчу хьолах хабар хезний те ДанчӀина? Полякашца дерг чекхдаьлла, хьаьшна уьш. Россехьий? Хийцамаш бац, буьжгийн карзахаллаш дийно-дийно лагӀлуш ю. Цаьрга дог-до хила дӀаяьлла. Изза хила долу-кх вайх, элира керлачу хаамаша сагаттинчу Аьрзус. Оцу полякех, оьрсийн муьжгех йолу дегайовхо дӀайолуш йолу, паччахьна арахьа тӀом хир бу аьлла меттиг а ца го. Нагахь Ӏедал кхузахь шен Ӏалашо кхочушъян гӀортахь, дуьхьало ян цхьа а тайпа кечам бац вайн. ТӀе махкан чоьхьа, арахьа гӀуллакхаш нисдина Ӏачу паччахьо вай гӀаттам болалахь шен берриг ницкъ Нохчийчу тоттур бу. Дала цхьа некъ ца гайтахь, тахана цкъа бӀаьрзе ду вай. Берс охьа а хиъна, Аьрзуна тӀевирзира. Ахьа муьлха некъ гойту? — хаьттира цо. Уггар хьалха пхеа я ворхӀ стагах тӀеман кхеташо кхолла еза вай. Царех цхьаъ коьрта ца хилча вер вац, амма цу кхеташонан дукхахболчийн лаам кхочушбан дезар ду. Дика хир дара кху цхьана баттахь вай ерриг яртийн векалийн гулам кхайкхийна, цигахь тӀаьххьара сацам тӀеэцча, я вуьшта аьлча, нагахь Ӏедал ярташ кхалхо долалахь, сихха гӀаттам боло. Дика ду, нагахь ярташ кхалхо йолахь, вай гӀаттам болор бу, амма со буххенца дуьхьал ву вай юьхьанцарчу бартана. ХӀунда? Хьекъале, Ӏалашо йоцуш болийначу гӀаттамо эрна хӀаллакдийр ду адам. Цундела вай къасто еза вешан къийсаман тӀаьххьара Ӏалашо. Вай вешан ницкъаца Нохчийчуьра паччахьан Ӏедал дӀадаккхалур дуй вайга? Дера дац, доккха са даьккхира Аьрзус. Россин арахьарчу тӀаме ладоьгӀуш Ӏа вай, дуьйцура Берс кхидӀа а. Оцу юкъах пайда а эцна, толам баккха тарло вай. Амма иза шеконехь гӀуллакх ду. И тӀом даим лаьттар ма бац, Росси тоьлла я эшна чекхбер бу. ТӀаккха паччахьан Ӏедало шен берриг ницкъаца вайна тӀе а дирзина, къамкъарга Ӏовдур ю-кх. ТӀетаьӀна а Ӏийр дац, мозий санна хӀаллакдийр ду-кх. ХӀан, паччахьан Ӏедал дӀадаккха вешан аьтто болуьйтур вай. ТӀаккха хӀун дан деза хаьий вайна цхьанне а? Мансуран, Бийболатан замане дӀадоьрзур ду. Доьрзийла а яц. Цул тӀаьхьа 100 шо даьлла, хӀинца кхин зама, кхин хьелаш, кхин адамаш а ду. Кху тӀаьхьарчу тӀамо вай халкъан ах боьрша нах хӀаллакбина, ах латта вайгара дӀа а даьккхина. ШолгӀа делахь, станицашний, гӀалашний уллохь йолу аренна тӀера ярташ шайн кхолламан къера а хилла севцца. Керлачу хьелех боьлла цигара бахархой а. КхозлагӀа делахь, вай халкъан юккъехь шена тӀетийжа керла ницкъ карийна Ӏедална а. Ас буьйцурш нохчийн эпсарш, совдегарш, кегийра долахой, Ӏедалан гӀуллакхчаш а бу. ХӀета Ӏедална муьтӀахь а хилла, совца деза боху-кх ахь, Берс? — хаьттира Аьрзус. Я вуьшта аьлча, къелла, мацалла, харц водуш, сийсаздар ловш. ЛадогӀал ахь, Аьрзу. Халкъ адам санна хенаца кхуьу. Ницкъ, кхетам цхьана дийнахь я цхьана бӀешарахь багӀац цуьнга. Оцу гӀуллакхна дуккха-дукха еха хан еза. ТӀамал хьалха хиллачу хьелашка вай халкъ юхадерзор стаг шен бераллин хьеле вухаверзар санна хир дара. Вайна вешан хенаца, хӀокху заманца нисдалар оьшу. Амма кхечу къаьмнех а къаьстина, Россех къаьстина муххале а, вешан дахар хийца ницкъ, кхетам, аьтто бац вай. Хьо хӀун аьлла ву ткъа? Вешан кхоллам Россерчу кхечу къаьмнашца цхьаьна бозар, цаьрца цхьаьна вешан маршонан гӀуллакхехьа къийсар коьрта декхар лур ас. Вай цаьрца дуьстича, вайгара хьал дуккха хала ма ду, Берс. ХӀара къелла, Ӏазап, харцо ловш дехачул-м, летта делла дуьнен чуьра дӀадовлар гӀоле ма ю. Аьрзос гойтург уггар сийлахь некъ хета суна а, — тӀетайра Маккхал. Сийлахь некъ-м бара иза, амма шеконехь бу-кх, дог дохуьйла кӀезиг ю. Со тешна ву паччахьан Ӏедална Ӏазапана кӀел дохку халкъаш мацца а цкъа шайн массеран юкъарчу маршонехьа цхьа барт болуш, цунна дуьхьал гӀовттург хиларх, цара толам боккхург хиларх. Дуьненахь цхьа адамаш ду халкъаш шайн маршонехьа, керлачу дахарехьа къийса, толам баккха хьоьхуш. Ас дийцар-кх шуна Ӏазапехь дохкучу халкъаша 15 шо хьалха Европана тӀехула гӀаттийначу буьрсачу дорцах лаьцна. Иштта чӀогӀа дацахь а, изза дарц делира Россехь а. Оцу хьалхарчу дорцан ницкъ ца кхечира халкъашлахь Ӏазап даллархойн Ӏедал дохо. Амма хӀинца керлачу, кхин буьрсачу дорцан марханаш гуллуш ю Европана, Россена тӀехула. Кеста дарц дала герга ду, кӀентий. ХӀета вешан гӀаттам оцу дорца хьажабо-кх вай. Кхин некъ бац. Ткъа ярташ Соьлжан, Теркан аьрру бердашка, жимачу ГӀебарта кхалхо йолахь, ваьшкахь дисина латта дӀалур ду вай? И ша ду. ТӀаккха герз кара оьцур ду вай. Амма вайнах дӀакхалхор, гӀалгӀазкхий схьакхалхор чолхе гӀуллакх ду. Цунна массех а шо хан езар ю Ӏедална. Вай декхар хӀун ду, цхьана минотана мал ца беш, гӀаттамна кечам бар, амма ларлуш хила. Солта мурд Вара, Залма, ШоӀип майра нах бу, дика къонахой бу. Амма цхьана майралло ца дуьгу халкъ толаме. Иза хиъна вайна. Хьекъал, кхетам, собар оьшу. Юкъара кхеташо кхайкхорна сихдала ца оьшу аьлла хета суна. Аьхкен чохь кхераме ду иза. И гӀуллакх Ӏане тоттура вай. Ткъа хӀинца малхбуза ламаш а дина дӀасадаха деза. ДоттагӀий хьалагӀевттира. Шовдан йистехь ламаз а эцна, гӀуллакх сиха чекхдаьккхира цара. Оцу Варас лелочунна реза вац со, берза, — элира Маккхал кога мачаш юхуш. Кху хьаьнашца, бӀаьннан некъашца эпсарш, хьаькамаш дӀасабовла ца буьту цо. Хьуна хууш ма ду цо хӀинцале масийтта стаг вийна хилар. Тухий цхьа ожа а вой, иза шен обаргашца хьуьнах волу, ткъа Ӏедало адамаш хьийзадо. Варега дӀахаийта цо лелочунна тхо реза дацар. Иштта байарх кхачалур бац мостагӀий. Оцу некъаца яккхалур яц маршо. Вийначу пурстоьпан метта цул дала тоьхнарг хӀотто. Цунах зе бен пайда а балац. Вара хьан ву шен цхьа буьрса амал йолуш стаг, доккха са даьккхира берза. Шелахь хиллачу гӀуллакхо дог акхадаьккхина цуьнан. Иза хӀинца я нахах, я Ӏедалах ца теша. Ас мосазза аьлла цуьнга и хьуна хеттарг. Аьттехьа а ца дуьту. КӀеда аьлла ахь, — хӀоттаре тӀетуьйхира Аьрзос. Цунна хаа деза ша лелочарна вайн юкъарчу гӀуллакхан зулам дойла. Цо бицбан ца беза дӀадаханчу шарахь кхечаьрца цхьаьна шен лакхарчеран омра кхочушдан тешаме хила биъна дуй. ДӀахаийта цуьнга, нагахь санна ша бахьанехь цо кхул тӀаьхьа адаман сингаттам балийтахь, иза шен коьртех вериг хилар. ХӀораммо шен луъ-луург лелийча, вай вовшахдерг гӀуллакх хӀаллакьхир ду. Ткъа иза хуьлуьйтийла а дац, муьлххачух хӀуъу хила додахь а. Вай хӀораммо дуйнца чӀагӀдеш пурба делла, нагахь шегара ямартло а яьлла, бартах воьхна меттиг хӀоттахь, кхел йоцуш шен цӀий хьанал деш. Аьрзу догучу бӀаьргаша, оьгӀазечу къамело гойтура цо дуьйцург цуьрриг забаре ца хилар. Делахь, берза, хьуна тӀе кхин цхьа гӀуллакх а деана оха. Стен делахь гӀеххьачул бехкала вахана долийра Маккхал. Гати-юртахь бохам хилла кху некъехь. И Ӏоса бохуш жӀаьладелла шен кӀентан карах. Маккхал доцца дийцира Гати-юртахь хилларг. Селхана цига веанчу пурстоьпо лаьцна, Ведана хьалавигна Ловдий, Васалий. Кхузахь Васалан бехк болуш хӀума а дац. Бехкам Ловдий бацара, дукха хан яра и боьха жӀаьла дийна дӀадаккха деза. Куьг бехке Ловда кӀелхьарваккхалур вац. Амма Васал кӀел вахийта йиш яц, хӀуъа хилла латтахь а. Хьуна ма-хаъара, бевдда вайгахьа бевлла салтий юха шайн кара нисбелча, цаьрца къиза хуьлу Ӏедалхой. Цул сов цкъа делахь Васалан кегийра доьзал а буьсу цӀа дуьззина. ШолгӀа делахь шен дегӀан дола а ца долуш, зуда зомкаш ю. Уггар а коьртаниг, бевдда ваьшкахьа бевлла салтий дола дан деза. Нагахь вай и ца дахь, Ӏедале цара ницкъаш байтахь, тӀейогӀучу ханна вайх тешам бовр бу церан. Тхуна хьоьгара гӀо оьшу, берза. Ас хӀун дан лаара шуна? Делахьа хаац суна, берза. Оха-м Ӏедалера схьаваьккхина обарг волуьйтур вара иза. ТӀаккха цхьа а аьтто боцуш нисло. Цкъа а дегӀ маьрша хир вац. Тахана-кхана Шела вогӀу боху къурбин къосам. Цуьнан чӀогӀа гергарло ду Эла Тумановца. Суна хетарехь, округан начальник полковник Головаченкос ладугӀур ду къосаме. Оцу къосамца и гӀуллакх дийца, нисдан деза ахь. Берза вех Ӏийра жоп ца луш. Суна-м хаац, Маккхал. Цкъа шозза геннара гар доцург кхин цхьа а тайпа сан тӀекаре еана стаг вац-кх иза. Дерриге нах кхета тхо, берза, амма цуьнца бийца мотт хьуна бен карор бац. Иза хала гӀуллакх дацахьара, оха шиммо хьуна тӀедуьллур ма дацара, — юкъавуьйлира Аьрзу. Васалан гӀуллакх суде далале иза кӀелхьарваккха веза. Тхан юьрто тӀелаьцна стаг ву иза, оха дола дан дезаш. ГӀуллакх суде даьлча гена долу. Хьаькамаш хьастий, кхерам тасий схьаваккха Васал. Берза корта ластийра. Дог дохийла яц цуьнга. Шуна лаарна гӀоьртар-м ву со. Шийлачу хица ламаш а эцна, бай цӀена меттиг а лехна, Маккхал хьалха а волуш, ламаш а дина, мара а лелхаш, вовшах Ӏодика а йина, дӀасакъаьстира кхо доттагӀа. Амма Терка область эскарийн командующий нахана хӀумма а ца хууш, цу Ӏазапех уьш кӀелхьарбаха гӀайгӀа беш вара. Хьомсара государь Александр Петрович, нохчийн кхалхоран гӀуллакх шена тӀе а лаьцна, оцу хьокъехь Турце вахана инарла Кундухов цӀа верзаре сатуьйсу хьан со. И гӀуллакх сиха къастор чӀогӀа оьшуш ду. Малхбузе Кавказехь вай хиллачу тӀаьххьарчу чӀогӀачу кхиамаша дог дохийна нохчийн. Вешан Ӏалашо вай мел къайлаяккха гӀертарх а, вай шайца йолчу шатайпа юкъаметтигах делахь а, я шайн махка оьзначу эскарех шекбевллехь а, я арахьара тӀеоьхучу нехехула хиънехь а, царна хиъна гергарчу хенахь правительство цигахь чӀогӀа когаш тӀе хӀоттайоллуш хилар. Цундела кху тӀаьххьарчу хенахь кхузахь меттигерчу Ӏедалша совцо хала я совцо ницкъ боцу тайп-тайпана эладитанаш даьржина. Граф Евдокимовс соьга делла туркойн эмиссаро ламанхошка Турце кхойкхучу прокламацин гоч. Цуьнан чулацам чӀогӀа тера бу ас цо коджорехь а волуш, хьан локхалле еллачу экземплярах. Вай дика нохчий оцу прокламацехь Ӏехабелла. Турце кхелхарг хиларх тешаш мел хала делахь а, царна юкъа яржо ахь цхьа масех экземпляр яийча, эрна хир дацара. И прокламаци Тифлисехь нийсачу туркойн матте яккхар доьхуш, граф Евдокимовс яздийр ду хьоьга. М. Лорис-Маликов, 18-гӀа июнь, 1864 шо.